His show is the most famous show in India. धन्यवाद हमारी इज्जत रखने के लिए। Moi Budu ase. Mohe Budu si. Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bi bhale ase hola. To aji ekta khushi khobor aru reminder nishina apni khan sob laga age te ani di ase. Jana manu khan karne to reminder nishina hobo, najana manu khan karne to khobor nishina loi lobi koina janai di ase. So guys, ekta bishi khushi kotha to ami khan nijor Naga manu Bollywood movie te aru ghusi kena ase. The first one will be Jokhoi from Chakhesang community. Aru etia la tu maiki ase, Andrea Kevichocha koi kena ase. She is from Angami community. To tai, she is a model actually, but recently she got a chance in Bollywood movie. To etu Bollywood movie la naam tu Anek koi kena ase de. Aru etu Bollywood movie tu 27 of May te release hobole ase. To ami tu bishi khushi, I can't wait for it. Apni khan kineka ase, ami tu sabole ase, apni khan bi sai kena support kuri dibi koi kena janai di ase de. Aru etu Bollywood movie tu ekta special tu North East te he khicha laga ase, North East te he shoot kure laga ase. To apni khan sob bi sai kena support dibi de. Ami khan nijor Naga manu khan para support nidile kon para support dibo na nohoi? Aru North Eastern manu khan sob ke bi support dibi koi kena ami laga request kuri ase. मैं धनिया फ्री में नहीं दिया तो घर पे जाके आप बैंगन का भरता बनाते हैं कि उसका भी मुद्दा बना लेते हैं? I don't know what that is. भरता, you don't know? बैंगनी कलर का brinjal, the dundi, question mark on the head, and when you put it into the fire, yeah, it becomes more बैंगनी. Eat. वाह। Andrea, do you know this man? Of course I know him. His show is the most famous show in India. धन्यवाद हमारी इज्जत रखने के लिए। तो आप दोनों के बीच में होगा गेम, वो नागामीज में बोलेगी और आप जवाब दोगे। Moi Budu ase. Mohe Budu si. So guys, apni khan sob ke aru ek bar remind kuri ase, 27th of May te movie release hobole ase de, Anek movie to. To apni khan sob bi napauri kena sabi de koina janai di ase. Till then, take care and stay safe.